Left side pa rin kalaban ko, ah. Panyuma, panyuma. Yung garak, garak. Itong Kui. Kui. 3 to 1, masala. Red hat. 3 to 1, masala. Yung red hat. Panyuma sa harap. Itong Sage. Sige, paubos na lang. Itong prot. Papatay na itong prot. Oh. Wala. Ito. Dito. Swing tayo, swing. Yung prof. See you. HH. Dead. Fresh. Wizard. Yung dead. Sniper. Dead. 3 to 1. One sell up. Yung bottom prof. Left side kalaban ko. Yung prof na na-trap. Nyuma kayo. Yung prof na na-trap na yan. Good speed. Wala kayo nyuma. Hit ka. Sa pang chem. 3 to 1. One sell up. See you ulit. 3 to 1. One sell up. Paladin yung rocks. Okay, push. Etong puti ulit, yung puti. Chase tayo sa puti. Itong mga animal na to, yan. Yan. Yan yung mga ulam na yan. Nakakulit ko eh. Yung masarap. Gago na sa kanila yung bali. Itim na kem. Aray ko? TP. Sniper dead. Busog na GS ha. Tayo. Sige. Paladin. Pinakababang paladin. Nyuma kayo. Namatay yata yung champ. Nagdedefend sila ng kulay puti ah. Pinakababang paladin. Sige, nakatutok ako. Hindi namamatay. Napatay na. Boss. Ito, sama natin yung puti. Puti. Peggy. Itong Overenda. itim na kem. Yung itim na kem. Dessert. Laman chan din yan. Prof. Sige, itim na kem pa rin. Dama yung mga animal. Itim na kem. Magpupulel na ako lang bayan. Gago na ko soyam yung kulay itim na Yung kem. dilaw na kem, pinakababa. Wala nang brag. Ubus na. Bus na. Bibing tayo. Sa pang gipsy. Then? Tapos tama ko nyo ma. Uy, Sige lang, stay lang. Gun ba lang ng front line nila? Yung prop na lumitaw. Nadulas. Tutok lang sa kanya. Ay, may new dyan Okay, sa Chris. Okay, prop ulit. Goods na to. Tutok lang muna sa front lane. Ready swing tayo. Wait lang. Kem, nice drop. Prop na umiulay. Nice drop again. Okay, swing sa right side din. 3, 2, 1, swing sa right side. Right side. Ito yung front lane. Ito lang. LP tayo. Okay na, tutok na sa front lane nila. Okay, tutok sa front lane nila. Angat na isang cell, ready. 3, 2, 1, cell up. Right side angle. Pakikuha yung DLP. Right side angle. Okay, angat ng isa. Okay, keep safe natin yung sarili natin. Dito tayo sa dulo. Ready pasok. In 3,